Ynne ka 17 tarik kawa man ka sngi pynkut ya ka lehniam Behdieñkhlam ki khon ka Raij Tuber, da wan sakhi ya ka da u Symbud Montri Rangbah ka jylla u Sniawbhalang Dhar kam u kongsan, hei emlang u MLA ka thaiñ u Kyrmen Shylla wa kiwi. Ka Behdieñkhlam ka Raij Tuber toh kawa heh duh na waroh ki Behdieñkhlam, hei wa ki khon ka Raij wan ki da ki phaw hajar ngut na kylleng ka Ri-loom Jaiñtia, East wa West Jaiñtia Hills District. Ha biar blai ki khon ka Raij na kylleng da wanrah ki ya ki rong ki rot wa da pynriam ha rukom. Ha ki rong ki rot da thoh ya ki kyntien wa kit yumut kam i duh khih duh kreh, wow kiar na u drugs, i yada ya ka ramaw, i chah thombor ki kynthai ki khynnah, i pyrchah luti rel, wa kiwi, wei waroh ki rong wa da wanrah da khynjoh ki 65 tylli kiwa da pynhiar ha biar blai. Neiliang ka Seiñ Raij Tuber da e dorkhas ko ha u kongsan wow pan yarap wow chna ya ki thaw chongke ha kani ka thaw, wei kamjooh wow mang poisa man u snem ya ka lehniam Behdieñkhlam ka Raij Tuber. U Sniawbhalang hawa e yei klam da e khublei u ya ki khon ka Raij, wei da kular u wow yarap neibynta iwa da pan yarap ha ka dorkhas. Hadien wa dep noh ya ki rong da em ka yaslait niam hapyrdi ka Phang Wah wa ka Phang Neiñ kawa le wan, heiwa ha kani ka yaslait da jop da u waheh na ka Phang Neiñ. Khamtam ha kani ka por nga kwah leh ka message ya ka Raij Tuber ryngkat ki khon ka ri ka phi waroh. Pynpaw i mynsiem u sngewkmen yong nga. Jooh yoo ni ki por chi por man ka wi ni ka Behdieñkhlam ko heh tam ha ka ri lum yong i, hynrei man ka wi ka discipline tam ha ki waroh. Sngewkmen iwa ngi phi wa u Deputy Commissioner ka burom yong i da emlang chirup. Kan wa lang toh u para yong i da em ki sngewbha wa kam de seri ya ka responsibility ya ka sngewbha u ki kam pa yong i ki de. E khublei leh ki police, kam SP, ka Home Department, paralok ka social media ki sapriang i khubor. Sawa sa ni krau tip ki ka wi ni ka festival man ka mia ko kam ba kam kam. Hadooh ka ta ka ni yong i. Na ka liang yong nga yow ong da mynsiem u sngewkmen chisien. E ki jingkhublei, Behdieñkhlam u suk u kmen waroh ki paid ki Raij Tuber. Yow ki jingkmen yong phi man hadooh ka kmen lang i, i nongwan i. Sngewthuh iwa kani Behdieñkhlam man ko wa kmen. tæ i kam ki nongmihkhmat yong phi, i poi pyrkhat u yoh message, ko spread ko phah cha ki dong ki nongdong ko phær ko phær, ko ong ki, no to drugs, no to rapes. Kamtæ ter ter e ki jingsneng chibynta. Hynrei kani man ka bynta wa kam ya ka lawei yong ki yong i, khamtam i toh, wei ki pyndur ki bok yong i. Hosket em katu kani, ka memorandum wa submit ya ka Raij Tuber. Pynpaw la ki sngewkmen u sngewbha ya u local MLA yong phi. Ngu toh ka pia sngewbha kmen chila. Na ki por chi por ki yong wa ka mon pynrai ka roi ka par ha kani ka area de. Ani hosket chuk chuk em ka additional, ila u president tu. Ai ka toh u surok sa chukru blai. Wat kamjooh, ya kani ka additional gallery, kren ka ma pynrok, yow pynchong yarap ka sorkar, yow cha kani u pai, kam u sang chori, at wan ka ma ai, ya kani ka gallery, ka sorkar ka pynrok. Sa kawi ka point ko la man special, kum ya kani ka ma pynrok, kum ka jingkyrpad, kum ka annual budget, kam ka financial assistance, hai wa toh kani ka diklam, ya kani ya ong ya phi, yow kulari, man la ka snem, yow ku ka budget ku ai ma ki, hari daw pyrkhat ka ai ma ki, nong i lo discuss ka finance ka planning, nang wa man ka chibynta, kam ka jingyarap, ya kani ka jingpyrkhat, ya kani ka jingpyrkhat, hai wa toh, wa kani ka festival yong i. Sa tu ni ka sim toh ka sim le pla, toh ka sim wan pai, ya ka lek ka lek sa ka, kam ni ko le ka ko le. Na kini ni ma tam ni ka message, e wa ka Behdieñkhlam ko suk, use ka di, ya ka bneng ko paka, mem sulat, mem, ka wong ko mem si ka di le ka si. Man ka bneng, ka mem biang ni, mem si ko la ko, mem ye sulat ko ko. Ini state man ko, success, whether, how it go, legacy. Lagi ni kita, I wish you all the best, a very, very happy Behdieñkhlam. Ya ki khon, ya brat, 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 brat. Nangka jingtur ka bang ka thiang, yong ka bong ka buri, ka chel chel, ka bikut. Kamwa khana parom khajak hei yatoh wa ka niam Behdieñkhlam. Kani ka niam ka tip i ka ka niam soo sngi le yaw. Neibhah ya kani ka niam ka sdang nadooh ka sngi Pynsing, heiwa ki paid yong ki Phangwa u li ku ki ha ki khyndai yung yong ki Phangmeiñ, kiwa ksoh ya ka niam, kiwa ksoh ya ka rukom, ha yung yong Lyngdoh, ha yung yong Lyngpung, ha yung ka dong neng chnong, wa man, wa bah, wa kit ya ki Phangmeiñ. Da ngooh da dem hakhmat yong ki yung khyndai, ha kawa na ki Phangwa da pynsñiaw ki ya ki blai ki syiem, wa ei wa ki Phangmeiñ u man kiwa nang wa chait, wa man khih wa man khan, u yoh u la, u dap i dei puræ dei puthi, yow lait i neitei sih i roi hakhmat ka pyrthai. Mynda dep ya katæ ka kuneiñ ha ka sngi wa bood sngi Mulong, ki Phangmeiñ wan kamwa choo nong kylliang, da hiar ki cha ki khyndai yong ki yung ki Phangwa, kiwa em heini u tre chnong tre kuna ni. Da jied kyrpang ki da ki yung ha kiwa yoh li ngooh li dem, yoh u Blai, yoh u Kynrad, yoh u ryngkaw wa saw chah u ker u diang, yoh u bha, yoh u miat ki thaiñ Phangwa, yoh u lait ki neitæ i jingeh i jingchon, iwa choon wa bishni, ki bru iwa choon wa ksuid wa khrei. Ha ka jooh ka por leh, ha ka sngi Mulong, u Lyngdoh u Lyngpung da e pyrnah e pyrjin u ha u kñi ka Phangwa wa u kñi ka Phangmeiñ, yow u li daiñ yow bhang yow bnoh napoh ka khloo, napoh ka kjam, yow wanrah cheini cha biar Blai ha ka sngi Musiang. Poi ha ka sngi wa le, ha ka sngi Musiang, dang step sngi yaw, u Lyngdoh da kñiaw yow ryngkaw yow wasa. Kamjooh leh ki khon yong ka Raij Tuber, hachwa yong u kut ka sngi Musiang, da pyndep ki ya ka choh thyndai ha man la ki chnong ki thaw, wa itæ i choh thyndai i mut yow sympat daw chiken hei khnong yong i yung, hei thyndai yong i yung, yow beh ya katæ ka khlam, ya katæ ka dait, ya katæ kawa chon, ya katæ kawa daw, yow man ka chnong yong ka Raij Tuber, kawi pa kawi, kawa chait kawa nang, kawa pooh kawa krai, kawa yoh da i jingkyrkhu na u Kynrad. Ha katæ ka jooh ka sngi Musiang, ki paid ka Phangwah da li rah ki ya utæ u bhang utæ u bnoh na ka thaiñ Phangwah, uwi u bhang blai khian, uwi u bhang blai heh. Kamjooh leh ki Phangneiñ ha ka sngi Musiang da li rah ki na poh khloo poh kjam ya u bhang blai khian, ya u bhang blai heh. Ya ki blang, ya ki bhang blai khian da pooh heitai ha thaw ya chem rong ha kawa ki lyngdoh ki lyngpung nadooh ne step da dep ki u ya pynboh, da dep ki u ya sot u ya tan neibynta u pyndep ya ka niam ka rukom. Tæ chibet wan heini ha ka sngi Musiang, kawa da wanrah ya uni u bhang uni u bnoh. Mynda poi ha ka sngi Muchai, ki khon ki rayot yong ka Raij Tuber yow pynpoi ki ya kani ka rong ya kani ka ruh, ha kawa yoh ki paid ki tlang yong ka pyrthai waroh kawi u sakhi ya kani ka niam Behdieñkhlam. Ym hoi ki tei ki bam lak hoi kai ko pynti ya ka met ka phad yong u bru. Kani tei daw da sam, tei bynta pyndep ya ka rukom. Tei ki bynta ni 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 siang. Ko da wanrah ya ki bhang bnoh. Mynda poi ha ka sngi Muchai. Once again, it's a very important festival here. Wish you good luck for you. Thank you, Captain. Ada perlu ni man bei, yow biar yang khon yow pina chene, mar pyrchah kani ka kali, sama wan china kate, ini ya jrong, dalam ni dalam dalam, chirung bai. Ha ka wat wa ar da yoh u kti wow phang wah, da yoh u kympat yow phang neiñ, iwa mut kattæ mar chi wat ya jop u. Sar mun phang neiñ kem tu, kyrñiuh krik u yow da heh syndon tu phang wah. Maria kenang dapat orang gajah phang neiñ. To da yoh u yoo, da yoh u sakhi wa u kyrtong yong ka phang neiñ da jop u ar wat, katwa u kyrtong yong ka phang wah da jop u dooh chi wat. Iwa mut ka phang neiñ da jop ko ya ka niam ha ka bor. I jingeh yong i toh ka phang neiñ ka daw man wa nongdok. Yow ni wa u Star ko, i jingkyntu ki ka ko u ka, da ong ko, ko yow bha ka ar biang, ka liang phang neiñ, ka liang phang wah. Leh yow man Star ko, ka liang phang neiñ yow man Star ko. Kan jo de, i jingmala leh yow